Cześć pozytywni kucharze, witam Was gorąco w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj pokażę Wam propozycję na bardzo proste śniadanie albo na dodatek do obiadu, a będzie to jajko sadzone. Takie kilka prostych trików na temat tego, jak jajko sadzone przygotować. I pytanie do Was, z czym najbardziej jajka sadzone lubicie? Ja uwielbiam z młodymi ziemniakami, najlepiej jeszcze z dodatkiem odrobiny kefiru, może też być do tego zasmażona młoda kapustka. I bardzo lubię też jajka sadzone na śniadanie, podane na przykład z dodatkiem tostów albo grzanek. Podzielcie się w komentarzach swoimi ulubionymi połączeniami jajek sadzonych z innymi składnikami i zapraszam Was też gorąco na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów kulinarnych. Do przygotowania jajek sadzonych potrzebny będzie tłuszcz wysokiej jakości. Najlepiej, kiedy to będzie masło. Może być zwykłe, ale jeszcze lepiej, kiedy jest to masło klarowane. Również jajka powinny być wysokiej jakości i koniecznie muszą to być jajka bardzo świeże, w których białko bardzo ściśle przylega do żółtka i nie rozleje nam się po całej patelni. I wreszcie na koniec ostatnia porada. Jajko trzeba rozbić tuż nad powierzchnią patelni, wtedy to białko również nie rozpłynie się nam po całej powierzchni patelni i trzeba je rozbić na bardzo dobrze rozgrzany tłuszcz, na bardzo dobrze rozgrzaną patelnię, żeby szybko się ścięło i nie rozpłynęło, a potem ogień zmniejszamy i można je delikatnie dosmażyć tak, żeby białko było ścięte, a żółtko płynne. Życzę Wam smacznego i zapraszam Was po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.